I think it's time to work on. Wait, Tingay ka plan, Bautista. Christian. Madimigo ko agitan. Sika. Madi ata. Hi, guys.